Tu suna phat chomcha i seikhom ding u hi, nute ho insunga le society sunga i mopohnau themkhat ana veu tin. Adeh a lhagao lam atamjo Bible a kona i na vet diu hi na, kihilna diu hi. Hijeh chun tunia nute ho, nu akiti teng ahile Pathen in atheng dinga, kouna thenga akou ahi. Hijeh chun ichan a nute mopohna poimo ham ti chu thuman tam themkhat i nei seikhom ding u, hichea kona chu eihon jong i kile teng ule neokhat beh kalsena i nei uva le, tia chu kan share ding ahi jeh chun, hiche masang chun nute hi i mopohnau let dan dan hi tu hinkho seh seh hilouva, phat chomkhat seh seh a ding hilouva, tonsot geiya dinga jong i mopohnau hi, i thunun jouna ho hi tonsot geiya ding ahi ati chu. Nute Pathen in akouna, atheng dinga kouna theng hi itobang ham ti neokhat i na vet diu ahi. Hiche masang chun ichan geiya nute in amopohna hi i poh jou louva le ichan geiya thil phalou manthahna hung lhung thei ham ti thusim khat kan sei vang vei ding ahi. Hiche na ding chun Bible a chun na ve leu chun Jesu Christa in athi ding kona chun Olivet mol a kon hin, Olive mol lhang a kon hin Jerusalem khopi lhang chu ahin ven hila, anom mama na ahi. Ajeh chu ipi ham tile hiche Zion khopi lhang mol chu ama phat lai, Jesu Christa leiya hung len laiya, ama phat laiya chu ipi tobang ham ati ahile, aloupina dehset chu alaitah a Zion khopi mol chung a vuma um hiche Pathen in theng chu ahi chu. Chule akhopi loupi dan dan chu hitin akisei in, kum 40 val ahin sah, ahin sah, ahin sah, ahin sah jing, inpi ho, leng inpi ho, in thupi tahtah um e ti chu. Na, hiche in thupi tahtah ho chu ipi ti ham tile kum 40 val ahung kisah jouva jong Rome sepai lengpa in jong, Herod masapa in jong ipi ahin bol ham ti ahile, Rome a kona marble songkang ho na, hiche ho khu len tahtah, lhang len tahtah, song len tahtah ahin poh a, hiche khopi sahphatna dinga chu na atoh chu. Chule akhopi bang ho, hiche ho chang, hiche mol alhang um hila na, hitia hi ga kensah talouvin tua hi bang tulai sei ding le ipi ti sei da, retaining ti da. Hitia bang asah a, asuhcham a hita ho, asuhcham a hita ho. Asah toh a anop dan le ahoi dan chu alou a loupi. Ahinlah Pakai Jesu Christa in ipi asei a, aseijui ho koma chu hung kisuse ding ahi. Song hi khatcha, inpi song ho jong khatcha kisuse louva umlou ding ahi ti ta chu. Akhopi sunga chu ilut na le in ho chu, inpi ho chu thupi dan dan chu koima in ajo lou ding chule thal ho, ahilou le army na itobang in thanei hen lang manchah pha pha nei jongle alo jou lou ding khop ma khu thupi ahi ti chu. Bang ho jong na. Ahile, houin sunga chu ilut, in theng sunga chu ilut kit na ahile ipi ti ta. In theng ho chu, laiya eiho hin bang ho, cement ho a kiloi chu na. Chu eihon bang thing a ikhetna chu. Amaho a khetna chu in theng ho jong thing man tamtam a asah uva, hiche chu atamjo hi sana kiloi kit chu. Aloupi dan dan chu, nilhah le hin nisa hung lhang kai teng le, nisa vahgui ko hung a, khopi sung chu akho kha teng ahile, mol chu vah jing ji chu, loupi dan chu. Chan geiya chu nasa ahi. Ahinlah ipi ti tam tile, Jesu Christa Messiah a apom louva, cross a akhetbeh ni uva, nute ho thusei chu tunia igel diuvin kadei e. Ajeh chu, nute in aseidoh ho, alunga agel lhah ho, achate, atute, akhanggui a hin sohpha thei, hin tongkha thei, athusei doh ho chu ga ngai leu chun, Pakai Jesu Christa Jerusalem a loupi tah a hung nikho a chu lusun a choi uva, O, Pakai mina hung pa, tia adop sang a chan a. Ahile Jesu Christa jong aphat hung lhun phat na chu ipi lo tah uva, amahon, aseijui te hon adalhah a, nute ho chun, khenbeh un, khenbeh un, tia la ajao kit u ta chu. Ka ngaito to cha teng ahile, ka le Christian hinkho jong hi vet na hile. Nikhat le Pakai chu i dop sang u. Chomkhat jou le hilanga khu i khet be kit ji ta chu. Bible chun ipi asei a. Christa hi tunia i chonset nauva le ahinga i khet be jing keu chu. Hiche pa jong chu i mu thei uvin. Ahile, athusim chu ga che vang ve kit le. Ka sei nom, ka hung lut theina dingin. Jerusalem nute chun Pakai Jesu Christa chu khenbeh un, athisan phu chu kei le ka chate ka tute khanga, ka khang uva um tahen atiu chu. Ahile ipi ti ta. Asei bang bang u chun Jesu Christa kikhenbeh in athi in athoudoh tai. Hiche phat lai Jesu Christa kikhenbeh jou kum 40 lhing lou a, kum 40 alhin ding kon chakhat ahin, AD 70 vel lai a chun Jerusalem khopi a intheng abona, akhomiten akiletsahpi mama, seiju hon akiletsahpi mama, koimachan ajo lou dinga angaito, Pathen in eiumpi uve, hiche khopi hi itih le hung le lhu ponte tia akithang-atna khopi chu pum chim a chim ta chu. Kisuse deh houin song ho jong Pakai Jesu Christan asei bang banga chu khatcha hi akile, athal a akile lou a umlou chu. Abon a kisumang kei, tonsotna dinga tuchan geiya hi kisadoh umlou ta chu. Pakai Jesu Christa seidoh sa chu guilhung chu na. Ahile ipi ti tam, hiche a akisuhset masanga mite dinmun chu, society dinmun chu neokhat kan sei ding chu. Ipi ti tam tile, hiche Jerusalem kisuhset masang chan a chu ipi ti ham tile, Rome sepai hon hiche Jerusalem khopi chu ana um kimvel ta chu. Ana um kimvel uva ahile, Christian te in avet nauva le, Pakai Jesu Christan ana sei ho ahung guilhung tai tia hi, ipi ti ham khat jeh a hi, ajeh bol bei a hi, Rome sepai hon aum kimvel sau chu kile u chu. Akile uva le, thusim chu tamtah sei ding um hijongle, kan sei chom ding o. Akile uva ahile, hiche pet a chu Christian ho, o, Pakai Jesu Christan thusei hung guilhung tai tia jamdoh ta chu thinglhang gam a. Pakai Jesu Christa sei bang bang ahi, na jamdoh diu hi. Na, in a jong kile hih uvin. Na von khel diu jong kipoh hih in, jam jing uvin, ati chu. Ahile, hiche masanga chu, Jesu Christa akhetbeh nung uva, Jesu Christa apom lou nung uva chu, houin sunga chu na, khopi sunga, ahouin theng sung uva chu, ogin kidangdang. Thilha ti diu ham na, ogin gimnei tahtah kijai ti chu. Ahile hiche bana chu, vana jong vah kidangdang hung doh in, in thenga kona jong chun, vah kidang tah, lam louva vah khat, achom be khat, lamdang tah khat hung vah e ti chu. Lha le ahsi ho jong melchihna jat chom chom ahung um tan, hiche phat chun seijui hon aheuvin, Rome khopi, Rome sepai hon ahin um kimvel uva, akile uva chun ajamdoh in Christian ho khatcha amangthah pouve ti chu. Aloupi dan chu na, Pathen thu oi, Pathen thu in asei, Pakai Christan akamchang aseidoh ho. Thu oi kiti hi, nun kiti hi, sochatna hi. Ahile, hiche jouva chun, AD 70 chan a hin Titus in Jerusalem khopi chu ahung um kimvel kit ta chu aniveina dinga na. AD 70 a vang chu khopi chu kisugem hita chu, mangthah kei ta chu. Ahile hiche khopi sunga chu ipi ti tam tile Titus le asepai hon ahung um kimvel uva chu khopi sunga chu kel hung lha ta chu. Koima pot thei talou. Gampam a, ga sei den chu phailei lou jong um thei talou, thinglhang a lou lou jong um thei talou, bu jong kipulut thei talou, mi ho pot thei talou chu. Kel nasatah hung lha ta chu. Kel hung lha ahi ipi ti tam tile, kel ha, kel gimnei dan dan chu, anatna jouse, kel natna jouse, nasapen kel natna chungnung pen alhing kei a chu, Jerusalem khopi a chu lhung ta chu. Ahile, pasal apil diu ho chun na, mipa ho, gollhang ho chun, jan le hin akigudoh ji ve chu. Jan le hin guhthim a, hiche Jerusalem pal ho chu agalkai uva, thinglhang gam a hin agagudoh ji uva, anche ho, mei thei thei agamei jiu chu. In a neh ding um talou. Hiche an mei uva, ahin polut uva ahile, agimnei dan dan chu, aga kigudoh ho chu Rome sepai hon ana mat ji uva. A-eng alou abol uva gimnei tahtah atha jiu chu. Ahile hiche a hesoh tah, genthei tah, thi le hin kikah a, anche themkhat hin kipohlut ho chu, khopi sunga hung lut ding ule, ipi nati kit ji ta? Kel nasat val jeh a chu, mipi ho, mi phalou ho chun, athil ho chu ana chom kit jiu chu, chang dih dih kit ji lou na. Hiche chu chu. Ahile cha chu kinga tam, kichai kit nailou. Ipi ti tam ti ahile, kel nasat dan dan chu, aji acha jong kingailu to thei talou. Nu le pa in jong acha dot thei talou, lungset thei talou. Ajipa ten ajinu te achom a, ajinu te hon ajipa te achom uva, achate neh lai jong chu asa lhah uva, amahon aneh uva. Hitia chu kidal gam u ta chu, mi kingailu thei talou, kithat to gam u ta chu. Hijeh chu kichai tam, kichai kit nailou. Kel nasat dan dan, kel na nung gimnei dan dan chu ipi ti tam tile, nute ho in, nute hi ngailut, nute ngailutna kal a hi ngailutna um behseh lou dinga kahet chu ken na, nuten chate angailut dan le adot dan chu Bible in jong nute ngailutna asei chu. Acha sen lai na, avah lai, noitui avah lai koina hi, nute ahaimil ding koi um am ti chu. Nuten chate angailut dan hi, ngailutna len pen khat hi chu. Ahinla, hiche lai Jerusalem khopi muna chu ipi ti tam tile, hitabanga mi ngailu, mi nute ho, mi khoto them mi nute chun ipi bol ta, achate ho hi achan ata chu, achem uva, achate hi asat lih uva, sachan a achan uva, abubel amabel uva, akilhah u ta chu. Hiche kasei teng le kei katimul kilip lip jing ji na. Agimnei dan chu. Kel gimnei dan dan chu. Nute ho ngaito mong mong tang uvo. Kei jong pa kahi vanga hi na, pasal kahi vanga hi, chapang kangailut dan hi. Aneo khat ahung genthei kamu jongle kabou jang na chu. Pasal kahi vanga na. Ahivang nute ho mi ngailutna, cha ngailutna chu te hoi hi kit lou chu. Pasal toh mi tekah dinga chu na. Ahivang hiche nute ho chun, Jerusalem khopia nute ho chun, achate ho chu ahin kichan uva, neh dinga ahin kibut uva, ahin kisun u ta chu. Koi ham hichan geiya bol jou dinga chu na, hithei lou chu. Gimnei mong mong hi. Hichan geiya chu kel lha ahi. Ahile ipi hung ti tam tile cha chun kichai kit naipon Jerusalem khopi chu hiche nia chun Titus le asepai ho hin. Titus lengpa dih dih chun, iti le, huhdoh thei chan kahuhdoh in na. Jerusalem houin jong chu kahuhdoh dem tai, nasatah a pan la ahivanga. Ipi ti ham sepai ho chu kham bubu hita louva hi Jerusalem khopi chu pum suh a suh chimit jing keu. Jing, pon a suhmang jou kei jing u. Chule, hiche nia mithi chu na. Hiche nia kisuhmang na mithi chu million khat aval e ti chu. Eiho lah a chu thilong ni le thum ahung kijom kop jong, ahung kijem kop jong le tijat um ta chu. Na, gal le tol nei u hin, mi hung thi a le kipu jou lou chu. Hiche nia chu mi million khat val thi kiti chu i ngaito a le. Jerusalem khopi hicha step ho jouse jong chu thisan in along e ti chu. Tui lon in along jing e ti chu. Hicha ka vetna hi le na, nute ho. Lhagao a i mopoh nau hi lentah ahi dan ka mu jo chu. Ipi jeh nem? Ipi tia nute chun achate chu asem a, bu neh ding anei lou jeh a kihon jing thei ham, hichan gei a chu kel lha thei ham? Ajeh chu, hitia asei chu, Bible in na. Na kivil lai niu nahe pouvin, ka bolpeh lou ipi um am? Chule, ka khotona, Pathen khotona, Pathen ngailutna, Pathen venbitna, ima jouse ka bol lou um poi. Ahinla nanghon tunia ngailutna thu kisei ho, ngailutna a Christa ama tah hung a, nangho in hiche ngailutna, khotona, lungsetna chu avel, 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 avel a nanol uva. Lhagao Theng in nalungsunga thu asei ho, avel, avel a nanol, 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 nanol sot behseh a Pathen lungdei hatna jong hi abitep, a limit akhal tah jeh a chu, hichan gei a chu achung uva thutanna hung lhung chu. Ipi asei a, amaho in Pathen thilgon khotona akitepna ho akoi talou jeh uva chu, amaho amanthahna diuva adalhah ahitai ti chu. Hijeh chun amahon atutu akihah ahi ti chu. Ahile, eiho dinga ipi thusim, ipi dia thusim kahin sei ham? Eiho dinga jildoh thei ipi um am? Hitia kisei chu. Jerusalem kisuhsetna hi, tuni nununga, vannoi leiset pumpia kisuhsetna dinga vetsahna ahi ti chu. Totna hilou chu o che, ingaito to chat diu chu. Jerusalem a kisuhsetna hi alhingkeng kasei jou pon, phat jong dei ponte. Hijongle kasei nom chu, Jerusalem a kisuhsetna hi mun khat hi chu, aneo a hi chu. Hiche sanga lenjo chu vannoi leiset pumpia manthahna chu hung lhung ding ahi, tunai cha hi, masang u hi. Hichu Jerusalem kisuhsetna example ahi ti chu. Ivetna le nute mopoh nau lentah um e. Pathen ngailutna hi inol uva na, inol jing kei uva, nikhat ni tengle, angahna khe ahung lhun tengle, Pathen thutanna hung lhung ding ahi. Hijeh a chu, nute mopohna hi, Bible a themkhat ina vet diu ahin. Najihdoh thei thei hin kijihdoh in lang. Masapen a. Amasapen a hin, nute, nu hina hi Pathen in athenga akou chu. Nu hina kiti hi mi tamtah chun mopohna meimei, natohna meimei angaito vanga chu hilou ahi. Pathen in natoh thenga, loupi tah a eikou ahi, akhatna na. Vannoi mi tamtah chun nu hina hi angai in ngaito jongle, van in vang hitia chu angaito lou ahi. Pathen mitmua nute hin mopohna lentah anei u ahi. Adih dih a nute in chate tonsotna dinga, tonsot hinkho dinga mopohna lentah anei u ahi. Bible chang chun ipi asei a? Chate hi Pathen a kona gou ahi. Ti chu na Psalm number 127 chang 3na. Chate hi Pathen a kona gou ahi, Pakai a kon gou ahi. Naobu a kon ga jong chu Pathen in reward eipeh nau ahi ti chu na. Ahile, nute natoh le mopohna hi apoimo mama na ahi. Ajeh chu, tunia hi niseh a inatoh ho, imopohna ho, nitina ikimanchahna ho, khel lama jong chu, ipi ham, eihon insunga hi phatthei ichanna diu le insung khantouna dinga hi, eihon mopohna lentah anei ahi, nute hin mopohna lentah anei ahi. Hichu chu ipi tin ham tile, minu hin, chate ho bu mop meimei, bu neh ding peh meimei, ahilou le akivonna diu meimei hilou. Akivonna diu sehseh, aneh diu sehseh ahipon, ipi bol ding ham, chate suhthenga, chate vonna, hiche sehseh chu hilou chu. Minu mopohna lenpen chu ipi ham tile, chate hinkho, chate lhagao discipline ding. Tonsot geiya dinga insung mi sem ding ti hi mopohna lenpen ahi ti chu, nanopna vang. Tulai khang hi vetna le na. Thingpatna sei ta chu mi hi vannoi lam, vannoi lunggel lam kiha put ta chu vannoi tahsa lam lunggel kiha nei jo chu. Ahinla, Bible in eihil u chu ipi ham tile, nu mopohna lenpen chu, chate hinkho lhagao lama, alhagao a sochatna ding mopohna hi hiche hi alenpen ahi, ati na ahi. Ajeh chu, tunia hi, nute hin, khonunga houbung itobang hidam, houbung haltah hidam, ahilouva le, houbung thileh duh hidam. Houbung iti tengle, hiche building hi ahipon, houbung iti tengle koi kiseina, ami kiseina chu, member, mi ho hi chu. Tunia hi, insunga nute hon, chate phatecha a lhagao lama ikhoukha uva ahile, houbung jong ling ding tina chu. Houbung jong hal ding tina chu na. Hiche chu ahi. Eiho hin, insung, khosung, vengsung, society sung sem ihiuve ti hi, eihemil lou diu ahi. Nute mopohna let dan dan hi, lampi ni um chu. Nute hon, namopoh nau hi, napoh khah uva, napoh toh uva le, khat hi, chonphatna, apha lama hi tonsotna ding ta chu. Khat. Langkhat a chu nute hon imopohna in nahsah louva, na, limsah louva ikoi uva, imitmo uva le hin, tonsotna chonsetna lampi, aphalou lampi chu, tonsotna umden kit hita chu. Lampi ni um chu. Khat chu thina ahi a, khat chu hinna ahi chu. Hia chu nute mopohna hi len e. Nute ho hin, vana kona thuneina, vana kona thaneina. Leiset a mipan apeh hilou, leiset a chaten jong apeh hilou, government in apeh hilou. Van Pathen in nute ho hi thuneina, thaneina eipeh u ahi ti hi ihet dingin apoimo in ahi. Mi tamtah chun, kalhasam in, ahilouleh, kajin jong kathu angaipon, kachate hi alungtah in kathu jong ngaipon, lekha helou kahin, chihna thepna kaneipon, thusei them jong kahipon, na, in jong minu khat meimei kahin, ahilouleh, chulanga lamkai ho banga, houbung lamkai ho, gambih lamkai ho, speaker nu ho banga thusei them kahipoi, tia ikigel neo mei thei u, ikigel lunglhah nau jong um, kan jong um mei thei hi. Ahinla, Pathen in, nute ho hin, peng loi loi a, o sanga, na, thu, hichu chu Pathen in, hichu dinga chu eikou lou chu. Insunga koi ham peng loi loi a vaihom ji, khalei changa vaihom nalai. Henge, minu mopohna agih val teng le, peng ja jiu chu na. Ahivanga, niseh a phun phun jing chate hung thou lou lai. He ne ning thou tan. Nisa lhum ni ta khu me. Jingkah thou a, kangai nom lou pen ju he. Na. Koi ham tu kha. Inute ho hen. Malai nute ho hen. Chan seu le sei val ji thou chana. Kithou lou lai nisa lhum di ta na. Hitia peng loi loi a insung vaihom dinga nute ho hi Pathen in eikou hilou hi. Hichu geldoh utin thunei vaihom ding ihiuvin. Ipi ti vaihom diu ham? Ichate ijite thunun jouna ding. Thunun jouna chu ipi ti, ipi ham? Ichate ijite thunun jou ding. Aban teng le, i umchan, i khanchan, i kampau va, ichate vetton thei ihi ngaiyin, tahsanna, ngailutna le taona ahi. Insung hi vaihop ding joh ahi ti chu. Peng loi loi a na, hichu hilou ahi ti. Hijeh chun Christa neiya, Christa nungjuiya, hitabanga taona toh, ngailutna toh, chate thunun thei, thunun joh ding, sen loi loi la hilou na, thunun joh ding, vetton thei a i um a, Christa nung i jui teng ahile, nute ho hi, na lhahsam lou hel diu ahi ti chu. Ajeh chu, vantil te, vanmi jouse, nute panpi dinga mansa ahi ti chu. Na, van in apanpi dinga hi, van in adinpi dinga hi, mansa ahi. Thusim khat in sei inge kating. Chule, phat khumkhana khat kan bol ding. Session khat khumkhana khat. Khoneo chakhe khat na hin, minu khat, Christian nute khat aumin, amin chu Ruth akiti e. Amanu hi mi nei jou jong ahipon, a insung, a in achenna jong chu room ni meimei, kitchen le lupna hi jeng. Mi banga in nop tah a, acheng jong ahipon, ajipa hi mun gamla tah a natonga a insung support mi ahi. Ajipa in a umlou ahi. Gam chom a mun chom gamla tah a natong mi ahin. Chule Ruth hin cha thum anei ati chu. Cha thum anei in, alen pen pa min chu Daniel akiti e. Hiche Daniel, achapa atah pen, alen pen pa hi, aching in. Ahivangin, alou chale ti chu. Ahile, achapa, achate ho chu ahung khanglen gangchal jing tan, achapa jong chu, ahung khanlet na, atha ahin jet thei a, ahung hat chan a chun, ama hi, alou chal cheh cheh in, ahung kiletsah cheh cheh tan ahi. Hiche Daniel le aloi ho chu, akivoppi aloi ho jong chun ipi ti tam tile, Daniel chu Christian insunga hung khanglen ahi jeh chun, aloi ho chun a Pathen hou dan, ahile houin akai dan ho chu ahin nuisat tai ti chu. Na, aki gospel sah ne, houin akai kai jing, na ti hi chun ahin nuisat tauvin. Ahile, aloi ho jong chun Bible sim ho hi, Bible sim jing kei, tao jing kei ho hi, malai mi, mi lui, tu khanga che talou, na, ati uvin ahi. Ahile, anu in jong, Ruth in jong, achapa umchan chu avet na le, neokhat ahung kikhe, aneo a thu ngai khen khen le, ahung letna thu angai lou dan, houin kikhopna ho akhohsah lou dan, taona akhohsah lou dan ho chu themthem in ahin mun ahile, chapa hi kikhopna jong che talou, taona jong thanom talou, jao talou, chule jan le kholai lenga, nilhah jan le hin gei tahtah in hung kile tai, ati chu. Chujongle, chapang sen ahi laiya, apom laiya, chule ahung khanlet tai lai, thei le laiya, chapang ahina, anunnemna, adot umna chu amu thei, amu tapon, aum tapon ahi. Ajeh chu hung kigollhan sah ahitah jeh chun na. Ahile nilhah khat hi ipi ti tam tile, Daniel hi a school kaina a kon ahungin, a school bag hi asep lha in. Na. Ahile, anu jong chun, Daniel, ipi tah chu kisa nahim? Na bag chu la in lang phat tehteh na koi na ding dol a koi in, ati ahile. Achapa chun, amit hi, mittol lau lau khon ahin ve in. Ipi dia kadoh, ipi dia chu kalah doh, nang nabol jing chu la, nang bol tang, ati chu anu koma chu na. Nang koidoh tang, ati jeng in ahile. Anu in, anu chu, cha chu, kisen jah jing lou hi, eiho khat le vang chun, ipi ti nabol diu ve. Nachapa hiti chun nabol le, nachate hiti chun bol le. Acha pasal masapen dih dih chu, idot pen, ilungset pen hi kit na. Hiti chun nahou le, ipi ti nabol diu ve. Konkhat nu, konkhat vang cha kidalpi jing mai thei chu na. Nang kigollhan sah umlou ta kidalpi mai thei. Ama Ruth chun, Ruth chu alunghang pon, sen jong akisen pon. Thipchan in ala in, bag chu aladoh in. Achapa khut na chun akoi kit in. Olchan hitin asei hi. Chapa, insung hi phatecha a, insung athenna dinga, insung achop louna dinga, na bag hi koidoh in, kati maimai ahipoi. Nahinkho a nakivaihop ding dan, nahinkho a khonung le nahung khanlet ding le, nachon ding dan, nakivaipoh ding dan, kahil nahi bouve, ati chu. Bag koidoh chu imacha ahipoi, hijongle, nahinkho a iti nakivaihop ding ham na. Hiche pa chu kahil nom nahi. Hijeh a chu na bag chu koidoh in kati ahi bouve, atin. Ajeh chu, tunia thil neocha cha hi nakitah louva, thil neocha cha ho hi namopohna nakihet louva le, khonung tengle mopohna lentah hung tengle najo lou ding ahi, atipeh chu. Ahile, Daniel jong chun, atin na, anu chu anuisat in, adalha in, na eu tam na e, atin adalha tai ti chu. Anu chu na. Ahile, hiche jan chun Ruth anu jong chu akap tan. Anu kana, Ruth kana chu, iti sei da, achapan hitia ahou jeh a, nu khat kihi a, kachan hitia ahou tia kap lou chu. Eiho vang chu, atamjo a, ikana u chu na, nu tia kana hi, ivet nai le. Kacha hi a na. Lhako jen jen nahung kipo a. Kum khat, kum ni, kum thum lang noi tuiya nahung kivah a, ta kilung na ji chu. Na. Ilungchang na ji chu, ama vang Ruth chu hiti chu, hiche jeh a chu lungna ahipoi ti chu. Ipi jeh ham tile, ipi jeh a lungna ham tile, Ruth chun, kachapa hi Diabol, agilou pa, kagalmi pa hin, kachapa hi eilah mangpeh kigot ahi ti chu ahet jeh a chu, chujana chu kap hi chu. Minu ten hi, hiti banga hi ikap kha bang. Kin kaha het hi, chate ho hi, hung gitlou uva le, akipapa na diuva, ipi ham kibolpeh le ji chu, tu khang dih dih na. Cha ngailu ihiuvam, cha suse gu ihiuvam, kihe talou chu. Ahinla Daniel nu Ruth chun hiti chun, Satan in achapa lahmang ding chu agel a ahile, amu tah jeh chun alaina in akap in ahi. Chujan chun, Isaiah bung 43 chang 6na chu sim e ti chu. Isaiah bung 43 chang 6na chun ipi asei em tile, gamlatah a kachapa chu neihin puipeh in, chule kachanu te ho jong chu leiset kicheina lama kon a chu neihin le puipeh in ati chu. Hiche chu asim in atao tan ahi. Pakai, kachapa hi Satan in eilahpeh got, eipuimangpeh got ahi, atin atao tan. Neihin le puipeh teitei in tan. Pathen koma tao tai ti chu. Aman ipi asei em Pakai koma. Pakai, kachapa hi achena jousea kajui jou poi. Chule ama in alungthim a ipi anei ham, alungnatna ipi um ham, ahilou le, loi le pai toh akivopna aphalou ipi abol ham, hiche ama gal hi. Na, alungthim sunga um gal hi, keiman kadoupeh thei poi. Ahinla, Pakai nangman vang nadoupeh thei. Hijeh chun, kachapa lungthim sunga hin, nangma ginna lungthim pe in ati chu. Nangma ginna lungthim hi kachapa lungthim sunga kon eikoipeh in lang kachapa hi neihuhdohpeh teitei in tia, hiche jan a chu tao ta chu. Ahile, nikho phabep hung che tan, ahapta hung che tan, alha alha hung che tan. Ahinla, achapa umchan chu akhoh cheh cheh tan. Anu ahin doudal cheh cheh jeng tan, achapa umlou hijeh chun. Ahile, nikhat hi, kikhop ni ding nikho Pathen ni ahin. Ipi hung ti tam tile. Achapa hi, Ruth in achapa hi, akigot dan, akivon dan chu houin kai ding hitalou. Mun khat na vah dinga hi kisa dan ta chu. Ahile, Ruth in jong avet na ahile, ai, kachapa hi akivon dan hi, mun khat na vah dinga kigong ahitai, houin kai ding hitapoi ti het phat chun, ache jel in, kot benga adingin hitin a, achapa chu ating tan ahi. Hoiya nache ding ham, ati ahile. Achapa chun, kapotdoh ding, vah meimei ding, ati ahile. Tuni Pathen ni hi chu me, ati na. Ruth chu alungthim phudat dat in, achapa chuni chun akimaitopin, akihousangpi tan ahile. Aman jong alungthim a ahin geldoh khat chu, o, chate hi kisena na lah ding ahipoi, ti hi ageldoh in aman jong, Ruth in jong asei tai. Daniel, nangin se le pha nahetna nalunggel ho aset ding hi kapuna behseh in, kangailu behseh e. Se le pha nadei lhen theina, se le pha nahet theina hi nangman naman khel ding hi kapuna behseh e. Tuni hi Pathen ni ahin, napotdoh got na le, napotdoh got kakham hi kei nang toh kidal ding kahipoi, ati chu. Ahivang chu, chate ahung mitmo thim le, kidinpi tepi le, kisentopi le chu. Hichu hilou. Ruth in vang, achapa chu akham in, aw sang louvin hoitah in akihoupi in. Hoitah a kihoumattopi chu na. Aman ipi asei em, kei nang toh kidal ponge, ahin chonset kiti vang kaphal lou ding. Chonset nabol ding vang kaphal poi ti chu. Ruth kipehdohna, cha ngailut dan, abol dan, athip dan hi, eihon jong jildoh utin. Ahile Daniel jong chun, achapa jong chun, Ruth chu, anu chu, aven, lunghang tah in, lungsa tah in aven. Nang ipi a kigel nahim, anu koma chu asei ta chu, Daniel chun. Nang ipi a kigel nahi a, mi jouse sanga phajo, hoijo a kigel nahim ati chu. Ajeh chu anu in, lhagao lama, Christian living a, akhoukhah jeh a chu, hitia chu ahou ahin. Anu in ipi asei em, Ruth in. Ahipoi, kei mi sangin jong kaphapoi. Nang sanga jong lhasam, hatlou jo kahi. Nang gollhang nahi. Hichu chu nahe, amavang, kei Christa a kahi. Jesu kanei ahi. Hijeh a chu nang jong Christa a nahi, Jesu a nahi. Ati chu. Amavang, achapa chun, anu thu chu ngai talouvin, kot chu akhah in alheimang jal tan ahi. Ahile, hiche nilhah chun, achapa hi geitah in ahung lhungin, beri o, ipi o, kholai lah dunga vale nau, inking nam lah ho chu, nam thethu in ahung lhung e ti chu. Na, ahile, Daniel jong chu gangchal a lutna, kigu lutna, lupna a lut ding tile, lupna a chun anu ana tou e ti chu. Ana ngah e ti chu, jan khang kim lang peh ahitai na. Anu chun, lupna chun ana ngah in, Ruth chun ipi asei tam, Daniel chun anu amu phat chun, alupna anu atou chu amu phat in, ilai ipi nabol nalai ham. Nei pho got kit hitam. Sermon nabol got kit hitam, ati chu. Ahile anu in ipi asei em. Ahipoi chapa. Aw nem tah na. Ngailutna nei tah. Ahipoi chapa. Kachapa nahi jeh a kanga nahi chu em? Kachapa nahi jeh a nahung gei chu kanga nahi chu em? Itobang dinmun a um jongle chun, in a hi nang dinga mun um nalai ahi. Hijeh chun tuni hin nang Pathen a kon in jam ding gu jongle chun, nanun nangailutna kona vang jam jou pon nate atipeh ati chu. Thuchang ho chu ngaito ta. Eiho toh kikheh thou va. Kikheh chu na, nute ho. Adia khangdong cha hin khou kha ho. Ateh lang ho le, phat u kichai tabang ahitai na. Hijongle, tunia hi, ibol khel um a jongle, ikisih a, ilung ihei uva, ipengthah uva na. Pathen koma ikithah semthah, ikithah pat thei u chu. Ithahsah pat thei kit nalai u ahi. Pathen koma jam jongle chun, mi nun ka in kangailutna kon in vang jam jou pon nate, ati ahile. Daniel chu ading dan tan, athip chan in, kang dan tan. Abeng a chun amitlhi ahung lung jul jul e ti chu. Daniel chu ahung kap tan ahi. Hitin ahin seiyin Daniel in. Ipi dinga hichan lom lom a nei ngailut nai lai. Hibanga kiphamo a. Hibanga na kisulungna a, ipi dinga hichan lom lom a nei ngailut nalai. Mi tai hi, onem a nei hou nalai ham ti le. Ruth in jong, achapa beng a chun akhut teni hitin atuh in. Chapa, Pathen in na ngailut nalai jeh ahi, ken jong ka ngailut nalai e. Kei jong, aphat seh apha kahi poi. Ka taopi nan, houin jong phaten ka kai nan, Pathen thu ka sim nan, hijongle, aphat seh a kei hi, apha jing kahi poi. Hijongle, iphatmo laitah jong Pathen in eingailutna pha. Hiche chu Pathen ngailutna, Pathen lungsetna, ichan diuva lomlou ngailutna chu. Hiche chu ahi, ati chu. Achapa ahilna ta chu. Ahile Daniel in jong, chinlha chun, tao nom talou pa, houin jong kikhom nom talou pa, na. Lhagao lam mong mong a lunglut lou pa chun, achamin ahung dilsu tan, atao tai ti chu. Ahung taovin. Phat sotpi tah jou ba ipi abol tam, ahung dilsu in, Pathen koma ahung tao tan, Pathen, nei panpin, ati ta chu. Daniel in na. Ahile kum phabep jouvin, kum tamtah ahung khanglen, ahung khanglen in, Pathen lungset in, Daniel chu pastor ahung hitai. Tahsan thei tah, Pathen thusei minthang khat ahung hitan. Ahile mi tamtah in, "Ei, Pastor Daniel, nangpi hi thusei nathem in, Pathen thu ho ahingin, nang hi Pathen mi nahi," tia apachat teng ule aman ipi asei a, "Kei hi kanu taona ga kahi e," ati ji chu. Hijeh a hi nute hon jong, tunia hi ichate ho hin, "Kei hi tunia kahina hi kanu taona ga ahi," ti thei ding atam dem? Tuni ni ho jong kigel phau tin, chulai a kona ijil doh diuva kadei chu, chate ho matah a ihil uva, kisuhdihna neocha cha ibol ho hi apoi a poimo ahi. Na, chule nute taona thanei dan dan hi. Chu thei them ho na ta se chu. Nute ho hung taotuh cha chu Pathen um thei poi tu chu na. Pathen tou thim thei lou chu. Nute hung taotuh chat le chun Pathen hi kipat doh jing chu abol lou thei lou chu. Poimo pen hi chu. Na. Ataona chu angai a san pei lou a le chun aboi di tamtah um tin ahi chu. Nute taona hi na Pathen in asan gangchal nom ji ahi. Chujongle, tunia ichate khoukhah teng ule ngailutna dettah le nunnem tah. Tunia Bible chang joh isim tau chu na. Chonnem tah, nunnem tah. Nute manlutna chu hi hi. Nute manlutna hi hoilai kihe am, chate chunga kihe ahi. Hijeh chun, chule, chate chunga imopohna ho le itaopehna ho hi ingah lou hel diu ahi. Konkhat chun kum 15 lang ataopi chu. Konkhat chun kum 20 lang ataopi achate ol le aga. Konkhat didi chu athi nung le aga kimu ji bep nalai. Hijeh chun chate dingin ngapou hite, itaona ho, itilkhouna ho hi. Chule chate dinga hi phatseh a kisensen jinga, thu seisei jinga, na, ei jong ibol lou khat seisei jing sanga chu, eiho hi ichate dinga vetton thei nu ihi ngai e. Hiche chu hi imanlut nau chu. Chule, chate hinkho ahinau, achonchan, akhanchan, aumchan u semna ding, sepdohna dinga hi insung hi school masapen hi chu. Minu le mipa hin mopohna inei u chu na. School masapen hi insung hi. Ajeh chu, tulai hi chapang ho jong hi naosen kum 2 kum 3 a jong school a isol pan tau chu. Na, ahivang kei hin, chate ho matah hi school sol ding kanop lou chu. Ajeh chu, chate hi kum 7 chan hi na, insunga ikikhoukhah dan u, insunga achonchan akhanchan eihon isepdoh ho, isem ho, hiche ho hi a hinkho uva atamjo a hiche chun apui ding ahi ti chu. Nethim uva. Aneo lai uva ilah khel uva le, kum 7 chunglama chu alah hah ding tina chu. Kum 7 sunga tao dan, Pathen gin dan, na, houin kai dan, Pathen nei dan chu chapangcha hijongle ihil uva hile, ahung khanlet ding uva hile, chuchu aheilou diu chu. Loi le pai pha nei dan, thu nun dan ti ho jouse hi kum 7 sunga hi phat tah tah ilah diu ahi ti chu. Kimelchih uvin lang. Kum 7 sunga hi na. Kum 7 phat masang uva hi. Chule, ngailutna dettah inei u chun, Pathen ngailutna chun mihem hi akhel thei bou ahi. Hijeh chun nute hon kisen sen jongle, isen chan uva chate tah tah, tah cheh cheh ahin na. Kisen louva ngailutna neitah a, Ruth hinkho thusim isim bang uva chu, ichate hi ilah ding u ahi, ilah ding u ahi. Chule, minute thujona, thunun jouna hi tu seh seh, leiset nung kho seh seh poi, tonsotna ding ahi. Achaina in, Pathen in nu tahsan um ho, nu kitah tah ho hi achoisang jin ahi. Hijeh chun Pathen in tunia hi, natohga ho hi kimu nai hijongle, Pathen in nachate a dinga, na insunga dinga nalhinlonna, nataona, nakipehdohna ho jouse hi abona nachate a dinga, najite a nabon Pathen in ahetsoh kei ahi, ti pa hi achaina gaseidoh nom intin, hijeh chun Pathen in phatthei boh peh tauhen.